اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وإيمانا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. АллахӀ Деле доьху вай вайна пайденна дерг Ӏамадаррий, вай Ӏаминчух вайна пайда барра, вай кхуза дохуша мел баьккхина болуш болу ког кханалерчу къематдийнахь диканаш уьш терзан тӀехь бойла вай. Вай кху чохь гулдарх терра кханалерчу къематдийнахь Фирдовс ялсамани чохь АллахӀ Дала гулдойла вай, وما ذلك على الله بعزيز. Вай хӀокху жайна тӀехь дуьйцуш долуш долу гӀиллакх шина юкъахь маслахьат дар дара. Тахана цхьа хьадис доьцуш, цу тӀе дӀадуьйлур ду вай, Абу ХӀурайрас дийцина долу. Дела реза хила цунна, Делан Элчано аьлла аьлла, صلى الله عليه وسلم: كل سلامى من الناس عليه صدقة كل يوم تطلع فيه الشمس. ХӀора вай хӀуттарг тӀера сагӀа дала дезаш ду вай боху хӀора денахь. Юха и сагӀа стенах хуьлу дуьйцуша, Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, вайна хьадалийна цхьацца хӀумаш. Царна юкъахь ду: تعدل بين الاثنين صدقة аьлла. Ахь шина юкъахь маслахьат дар, ахь шина юкъахь нийсо яр, и сагӀа ду хьуна. وتعين الرجل في دابته فتحمله عليها. Говр елахь, эмкал елахь, я кхин хӀума елахь, тӀехууш йолуш йолу хӀуманна тӀе, ахь цунна тӀе а вига, цу тӀехууш цунна гӀо дар. أو ترفع له عليها متاعه, я цуьнан хӀумаш ахь да цу тӀе яхкар, иза сагӀа ду хьуна боху Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم. والكلمة الطيبة صدقة, ахь хаза аьлла долу, ахь дика аьлла долуш долу дош, иза сагӀа ду хьуна боху Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم. وكل خطوة تمشيها إلى الصلاة صدقة. Ахь ламазе вогӀуш мел баьккхина болуш болу ког сагӀа ду хьуна. وتميط الأذى عن الطريق صدقة. Ахь нахана новкъарло йийр йолуш йолу, цхьа зе дийр долуш долу хӀума новкъара дӀаяккхар, иза сагӀа ду хьуна аьлла хӀокху хьадисехь Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, Муслима дийцина хьадис ду хӀара. ХӀокху шахӀид вайна дезарг хӀокху хьадисехь вай дуьйцуш долуш долу къамелан юкъахь: تعدل بين الاثنين аьлла, шина юкъахь маслахьат дар, шина юкъахь барт бар, шина юкъахь нийсо яр аьлла. Иштта юкъахь маслахьат дар масалшах хуьлу вайна Абу Бакари, رضي الله عنه, цунна хилла долуш долу цхьа дийцар, хьахдоккху доццо хьахош. И дийцар-м деха ду, хьадисатул ифк бохуша, цхьа хьал хилла Ӏайша, цхьа бехк боцуш цуьнан цхьа цӀе кхоьллина, Дала аяташ диссина, и Ӏайша бехказа йоккхуш, и бехке йоций хоуьйтуш, деха дийцар ду иза, аяташ ду цуьнан дуккха а дехкана Нур сурат чохь Къуръан тӀехь. Вай, хӀинца Абу Бакари цуьнан гергара волуш волу, и стегий юкъахь хилла долуш долу хӀума. МистӀахь бин Усаса бохуш хилла иза, иза ненан йишин кӀант ву-кх Абу Бакар. Ненан йишин кӀант. وكان من المهاجرين, мухӀажириншах хилла иза. Маккара Мадинате хьабаьхкинчарах хилла ву иза, ай хьалха ийман диллинчарах хилла ву-кх иза тӀаккха. Цхьа миска стаг хилла иза, цхьа пекъар хилла иза, иштта и пекъар волу дела, миска а волу дела, и шен гергара волу дела, даимана цуьнан оьшург латтош, ахча луш, юург луш, кхидерг луш, гӀо деш Абу Бакар хилла. И Ӏайшатана, и мунепикъ нах, и цӀе кхоьллинчу хенахь, и цӀе кхоьллинчарна юкъахь, и цара аьлларг хӀан-хӀа ца олуш, цаьрца аьлларг цаьрца тайна, и аьллачарах ву и гергарниг, и МистӀахь Абу Бакари, Абу Бакари ненан йишин кӀант. وقد ولق مسطح ولقه في الإفك الذي رميت به أم المؤمنين бо. Уммул Муъминин Ӏайша ю, цуьнан цӀе кхоьллина болуш болу иза нахана юкъахь, и шен дош лелийтина-кх цо. ТӀаккха Абу Бакарс цул тӀаьхьа дуй биъна хилла, хӀинцул тӀаьхьа шегара цхьа а пайда хир ма бац цуьнан аьлла. И сагӀа лур дац, кхин шегара цхьа а пайда хир бац цуьнан аьлла. Делахь царна юкъахь маслахьат динарг мила ву? Иза МистӀахьна, Абу Бакарна, رضي الله عنه, маслахьат динарг вай кхоьллина волуш волу АллахӀ Дела ву, سبحانه وتعالى. Муха ду иза аьлча, цо и дуй биъначул тӀаьхьа диссина долуш долу аяташ дохуш. Цо и ша гӀо дийр дац, шегара цхьа а пайда хир бац аьлла дуй биъначул тӀаьхьа, ولا يأتل أولو الفضل منكم аьлла. Аьлла, ийла а дуй бу. Ай, дуй ма баийла боху шух, улул фадла хӀокхахь вуьйцург Абу Бакар ву. Дика нах бу уьш, сий долуш нах бу уьш, комаьрша нах бу уьш. Ай, Абу Бакар ву кхузахь вуьйцург, ишттачара дуй ма буийла боху. Ва саӀат, шен таро йолуш, дуьненан таро йолуш, أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله. Гергарчарна, миска нахана, Делан некъахь хӀиджрат динчарна хӀумма лур яц алий, сагӀа лур дац алий, шайгара пайда бийр бац алий, и дика хӀума дийр дац алий дуй ма баа, وليعفوا وليصفحوا, гечде, къинтӀера довла боху. Ай, Абу Бакарега, иза Мистахьина къинтӀера вале, гечде боху. ألا تحبون أن يغفر الله لكم؟ Шуна ца лаьа ткъа АллахӀ Дала шайна гечдан ца лаьа шуна боху. Ай, الجزاء من جنس العمل. Аша гечдахь, иза шен лайна. Ша кханалерчу къематдийнахь шу къинош шайна гечдийр ду бохург ма дай иза. Абу Бакр аьлла далахь, вайга массаьрга а ду хӀара. ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم. ХӀара и доцца аьлла хьадалийна хӀокху. فعند ذلك, цул тӀаьхьа Абу Бакрас боху, بلى, аьлла-кх цо. Дера лаьа боху, والله إنا نحب يا ربنا أن تغفر لنا аьлла. Я АллахӀ, валлахӀи, тхуна лаа ма лаьа, я АллахӀ, ахь тхуна гечдан. ثم رجع إلى مصطح ما كان يصله من النفقة. Ша хӀинццалц цунна луш хилла дерг юха меттахӀоттийна-кх Абу Бакрас. Юха цул тӀаьхьа дуй биа цо: والله لا أقطع عنه صدقة أو لا أنزعها منه أبدا аьлла. ЦӀеллиг вара цӀа цуьнан и сагӀа лучуьра юхавер ма вац ша аьлла. Дуьххьара цо биъ болуш болу дуй, цӀеллиг вара цӀа шегара кхин пайда хир бац аьлла дара, и АллахӀ Дала шега бехк боккхуш, хьуна хьайна Дала гечдан ца лаьа, къинтӀера вала аьлла шега аьллачул тӀаьхьа, валлахӀи, аьлла дуй биа, цӀеллиг вара цӀа ша луш долуш долу сагӀа дӀахадор ма дац ша аьлла. ХӀара масал ду вайна маслахьат дарна, делахь хӀара маслахьат динарг вай кхоьллина кхобуш, кхиош волуш волу Дела ву, субхьанаху ва таӀала. Иштта цхьа хьадисехь деана вайна: عن سهل بن سعد رضي الله عنه أن أناسا من بني عمرو بن عوف كان بينهم شيء فخرج إليهم النبي صلى الله عليه وسلم. Ӏайшас дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна: سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم صوت خصوم بالباب عالية أصواتهما وإذا أحدهما يستوضع الآخر ويسترفقه في شيء وهو يقول: والله لا أفعل. ХӀара шиъ ву къуьйсуш, пайхамарна хезаш ву и шиъ арахь къуьйсуш. Стенна къийсалуш ву аьлча, къуьйсуш дерг декхар ду. Цхьаьнга вукхо декхар шен хьало бохуш, вукхо шена ахь сабар дахьара, ле декхар жимма охьадаккхахьара бохуш. Цо жиммалла ахь собар дахьара, дукха жимма кӀеда хилахьара хьо шен, дукха шога ма хилахьара хьо аьлла декхарш деш ву иза, жиммалла и декхар ахь ша дала дезаш дерг ахь охьа а даьккхича, ша цхьа хӀума дӀахьожур вара бохуш, декхарш деш ву иза, вукхо дуй биа-кх: والله لا أفعل аьлла. ВаллахӀи, и дийр ма дац ша аьлла. Ткъа пайхамар ара а ваьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: أين المتألي على الله لا يفعل المعروف؟ Мичахь ву иза, дуй биънарг, ша диканиг дийр дац аьлла, дуй биънарг мичахь ву аьлла цо. ХӀунда аьлча вукхо доьхург дика хӀума ду цуьнга, делахь вукхо ша и дийр дац аьлла дуй биъна. أنا يا رسول الله، فله أي ذلك أحب؟ Айя, иза ахьа, и цуьнан къинтӀера а ваьлла, ахь и цуьнан гечдар, цхьадолу долу декхар, и хьан и декхар хьуна и дала дезаш волчун цуьнан и дукха дезарг ду, боху цо. И цуьнан дукха дезарг ахь дича, АллахӀана дукха деза, и дика а ду аьлла, и диканиг ца деш ма Ӏе баха цо, АллахӀ Дела цу дуй баъе, диканиг ца деш ма Ӏе баха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цаьршинна юкъахь маслахьат деш ву иза. Иштта цунах терра Ӏабдуллах бин КаӀб бин Маликс иза цхьа, цуьнан хьадала дезаш цхьа декхар хилла, иштта арахь и гӀовгӀанаш хезна пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, араваьлла, и декхар бахьанехь церан хилла долуш долу аьзнаш хезна. أي فخرج إليهما رسول الله حتى كشف سجف حجرته. Ай, шен чоь тӀетесна йолу занавес Жимма и дӀа а хилош, и чоь гучу а йоккхуш, араваьлла-кх пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ونادى كعب بن مالك хьа а кхайкхина, я КаӀб, боху пайхамарс. فقال: لبيك يا رسول الله. Ахь бохург хьуна дуьхьал ву-кх ша, ахь аьлларг дийр долуш ву-кх ша, хӀай Делан элча. فأشار إليه بيده أن دع الشطر من دينك, аьлла. КаӀб дуккха ахча дала дезаш ву важа, делахь пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьайн ах декхар гечде цуьнан боху. Масалан, туьма дала дезаш валахь, пхи сом гечде боху цо. قال كعب, Делан элчано шега аьлча, قد فعلت يا رسول الله, гечдина-кх ша аьлла боху цо. ТӀаккха вукхунга хьа а волий, и диснарг дӀало аьлла. ТӀаьхьатеттина декхар ду иза, делахь и цо гечдарна, ах дӀадаккхарна, хӀинца дӀало аьлла, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, диснарг дӀа а далийтина цунна. ХӀара декхар долуш долу хӀума хала хӀума ду, хӀара деха хӀума дара, хӀокхунах ала дукха хӀумаш дара, делахь вай хӀинца хан яц.